Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Ngala jayi ka tentu man somen atele jarta tentola. Nga ala jayi ka tentu man somen afanga folo sawata. Ka fanjayi ka fantentu janin tentur lalu ka atentu. Kasalkila nyumama sallallahu alaihi wasallam. Kila men atele fisiyata alala dafingo mume beti. Wotamirin kola badi muslimol ngal konton badi mo kendolu dunia ton konnano mume betu kali be konton muslimi ala konton dirola kali konton famma jio kontorola kali konton badia konton dirola ngali konton kiso kontorola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wokola mbadingolu ali badi malemu natelemu Yaqub Cissé bakadaji sata woto jimara wala kali be konton komen ndalta ka programme nati nyamenna natelemu muslimi ya kachati juma wo juma nin ala ya wato sone yandinyen kanali yen radio to jang GRTS base abe ko bi fanan insha Allahu natali yen atawo wati kilin nyinela kana ka kacha nyo hakili bulandola muslimi ya nyinna kondoronin jairo tambirin kola kasalikila ma sallallahu alaihi wasallam wolbe kola mbadingolu bimulu netimi alonko lumbu nyari mbalem andung lumbar karingelem natelemu jumoti lung horomaringle fanamu lunnamu me alonko muslimolula tereto lungulem muslimolla feto lungle fanamu nin wala mu jumalungoti wa kammala ala tentuba anin ala jayo nimma satalla aye momo balundi kafurin jata kende yala anin siyola fo ifutanota bilungoma isi ala jayi ya tentu rola me yalonko ete mari inta sino la tento min dangoma barjan nin kadu wokono lafta kakacha bunda nati damen na hanin bi purunin badi muslimul kakacha muslimi ala fanna tun kungo bunda do natelemu kajigi jawo mira nyoyen anika nyoko makuma ngamira karle beteng ngamira karle nyimfo ngamira kari betenne ate mukulati dino kono aka hadamadingula barakendo aka betinyale asa beka sara ibulu ayatara ita kalama atare make sosoto kafelo bara nyumma min betambite bulu abaro nyimume bebe tinyarinne wala tinna man satalla ya dali
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن على تعالى قاتل مول مليالون كو ألو ليمانياتا على فنجان فندي jiki siyarin la aldamalu tema ngamira la inna ba'da zanni ismu miro do beje yakudo mira asatara ta larin wanyama bari etawo mira jaw sotolanyin aka kete yen junuboleti abe kono mansatalla aya dali ka kontine ko take wala yaqtaba ba'dukum ba'dan ay yuhibba ahadukum an ya'kula lahma aqihi mayitan fakarahtumuhu ala taala ko alkana sonjawola nyola alkana kanjawola nyola alikana nyo koma kuma alikana nyo tinya nyo koma fali do kilingo yenyin kanu bang ibadi ngo fureye taralaring me yalonko ibadin haqiqolem waye fa imma iwulu nyolem imma iwulu lalem imma iwulu fengo ifango kasiya kunto ka asubota ka kuntu ka nyimi ala kaliyo komba kele de andumbi mfangalu ya korosi bake bang na mislimi ya la kacha aninna dino kanoma anikan na mislimi ya ka nyininka pour kalong anin bi duniya mogol be tagama kan nyaadi duniya la kuwoto ka duniya la ale halolu kawoli noma ka nyogo kiskisi ka nyogo kajafi ka nyogo tinya ka sonjago la nyogo la wajalle be kerim bi duniya niye balansiye jube wala siyata bi dina kela dino kiskisi kela dino fahamu kela alabato siyandi ka dankene ya warandi sonde me kono ni mokaba ko balati de hanni ka nyanta muslimo yen wo mankete muslimo la khairoti ni ka nyante ye fam surtout nyindo gana siya nyenti wala mnyinti ko ibadingo itano ala ngaybe kuwolu ala tokuya kuwolu kamogolu jutundi yala isita dawoda iba kaja file iba tinyala imanna sinyoya hakko tankaina tema fanan nina ye nyoje ye fankaye mo kende bati ni wato menna a manaranke ya kono tembo men inante nyogo kan imma ina nyante nyogo la dingirato atete etela kuma kan mo ila damin igana ku koten sata je men sate tora imma ase sonjawolala nyinte mislimiya kono dinola jikanteng muslimola taransilanteng muslimo manyan sonna kabula wonoma shirtu kabara la imakata wala yasabu masatalla dalako wattaqullaha innallaha tawwabur rahim albakata labake arsisilan alala arsinyillo masatalla atalamu man soti me yalonko aka jongala tubo muta rinkola
ayna ita jongoñin nema men murunta kabo ku kono men ngalon amandiya alayen men be ko ñin ala hala sifalu yalon sunguni salo ani hijoni jakabo mislimiya ñin kono isa misali barama lulu yalon dino fanga jato sama simba lululem bar sama singo niya londi fenne kala sama singo kan membe kela eteyen bantam bilingoti inin tilola kando tema niya tugela sama sillondo nyin sayin anafale imma ye barama lulu egawa barama lo foka pare iman doko dolu la baramalu tema kana doko do bantam bilinga kan isi sino akan nyamin ninki yangle dumu imanna nyamo kakan iman korketo la kan ka pempen yamira ni sita wo barama damma koto wo nyama ikanata tilola kandola bang jabiro wala muhani iman kana tilola kandola woto wakamma mbadiŋolu jang jemu hakkili tudula baleti andun bini nata jube jama babe nambara la lakhira adolu ni nata le salo fannala dolbe je ima woto fahamu iman qabla nim badali bondi nyoto qabliya badiya ima bo nyoto salo kono iman nana son fanan ka je nyininka koy kela duniya hajolu nyininka nyamin iman na son kabula je noma koy kabula duniya fengo noma nyamin iman na son ka kiskisiro ke jela ko bi hadama dungulu damma ka nyongay bo kiskisi nyamin niye nyatili ila dino la wanyama beje famulal isa tara doli beje ila salo sibetiya yawmal qiyamah ila sinyo ya hakko tinyata yela baluwo ke koma kumaroti yela baluwo ke nyokaja fonin ka kanjawola nyola yawola melula ni wolula hakko nata ka boyta la bara beto nyin kono ibulu kolongole kalaban lola ikafo wole ye ko muflisu kila nyuma sallallahu alaihi wasallam kila nane sahabul nyinin kala ko fali ye muflis lon neba shaybol ko kila ko sallallahu alaihi wasallam momi yalon ko amandala soso kila ko hani wo manke muflis de muflis wala ma hada madi moti men nala barakendol nata yawmal qiyamah wa kola inatana hada madi ngul hakko bondilo barakendol kono fela baro be banta ferangi bul kolongolota itele kare dabari yon nan kamo bondila sungo kono wotate la sungo bang katu wadabaro kono woyetoro ni masibo ni ngaybo men soto kono anyanta ka anyon muslimul ma koy menna yewol fondiyala anyanta ka khaira ku jama kenun dino kono yaga muslimul fondi wala etele kete sababoti wala yo hakko beta ya be bondi ila sungo kono woyela sungo bang ete ni sita dulato e ka kare kaja file e ka kare fanan kaja fi e ka kare fanan kaja fi wala me ka kare tinya e ka kare fanan tinya dala tinyarola wa kammala yo kar ni yo le hakul fanan be ka fnyoma yo fanan be bondi la salo kono ela salo fanan barajo natana ama wo gainano salo fanan banta wo kola ite wati wo wati kari e katula mira jawolo sotola la kuoto abe tenna sayta tenne abe larin tenne wo mira jaw kuwolu
e kawol meri soto kar nin kar la kuoto yo fana hakota ya bondi misali ila jakoto wo fana ngata jako e bang e ka julol jotenne ila sinyo ya hakko kono ila be gangalu ye kari kasara subhanallah nkono mfanga menen be bitilo men kono e maje suudala senolu bota mogolu buka hañi ka say suwo kono ila sene fengo be laari wulo kono ibe slanding hani suuto le be laari ibe slanding imantara slanding nyinna ko samajiyo le batinyala imantara slanding nyinna ko fonyo kando le bena wala fonyo koleng le bena memba tinyala imantara slanding nyinna ko wula kono fengo le bena memba tinyala ebe slanding nyina la eni nyom baadi ngo si nyo membe nyo kandula killing wala soto fengo la bega ngala soto fengo iteni wo bebe nyokan wo be laari ngabe korondola ala bega ngol yeta itela baluwota ka kasara ka tinya wo nyama wo samo ateli ka ben alka bulodi nyola alka nyo konton alka nyo nyinin ka fo khairo sita la khairo man side nite ya mera khairo e wulita khaira le ma wuli khaira de e wulita masiba ini masibo wulita mun kammala itay wa kasara lo menke wa muslimolu la ila o beega yo kasaro men konto ke wa muslimolu la itala baro haniya be ka finyo mai ta jono la akhira lo lumla nsina ala la jonni mafula bani israila sina wala kacha do mandinati walu labang mo fula ye fambondi ala bato damma kamma kata kadinkira mutay fayen ba jenjongola kabiri gadula mutay fayo ba jenjongola wala mubakararati emanna sugula fenna na manke ala bato damma aninka kiliro kenim masatallato nyimala ka ala to finkon walibe wa ala halo le nyama mogona tana soto sato kono men agaje sibo kono watu wate aka sibo aga bega ngasika ka samba waliyen kadila hadiyoti sadati liwadhihi llahi ta'ala lonkiling sibo la nyinga julobu la bega ngala aga sambiyen aga dante ke wanyama komen akaje nyamin ikono fulo kono kilingo kae ko asbera nga siti ebe damenna aga siti yiro bala asagita e ka jiobi fanka soto ba kono ka bera mindi isi fita kerol ka koto nyamol ka koto bera nyimbe balu ka wanyalama folun kiling ka jalla moy bakede folun kiling wo bera nyina natana kana kadun sato kono e wulita kadun sato kono ka bera nyinin itata feeraje ya mutai ga sambanan suwo kono yanat kabire ga bera nyin nata foka pare banyin be bulula men kaye ko asiti jana ebe damen wonata sataranke ya ala nyin den yogo men anim membe bato kono wonata wakati janna aman sibo akaf nyogo nyin nani men tumbe num batola fata ta fokari sagi wakari sago da fata wato men wotumolem anata je sibo kono agaje kima kono jahannama kima kono iyazu billahi min dhalik kabira agaje jahannam aganyininka aka enteni teyem fambo ala damma kamma nta mo tinyala nta mo kajafila nta mo koma kumala ni gaje mbe digamula ala tolem
kafurin sujudolu kan farlolu kan sunnolu kan ke balundi bari ete ina sataranke yang ete dun jahannam akay wakita kaba kote de akay ahankay na baro fen ni nga bara dunya baluwo kono natale mu alabato la karoti abe sahayata alagabe mutanyen kay bari lunkilin be gango mengi nata ka dinna sadati wo be gango le ala kano ya hakilo bama ahankai akay be gango nyin kabiringa kanata adunta sate kono yara ayada bula wandi sima ngale kono ka domo irabai ayo da fa danto menta wandi sima ngato akaye nani sanji tansayo bato mume be abarajo man hako ni jono ha ilaha illallah tilo mume be etala be gangal be mogolu tinyale be mogolu kasarala tilo mume be ete fanga jato be signolu torala ete kayra soto kanye bulu suto mume be ebe signolu ngay belay be torala ete hero soto kanye bulu ete be jigirin bara jonna bara men si te kanandino yomal qiyama kawa hakko banno amantarji fega kemen na fonu yam fatade wa kamala akafnyogo nyin natana bara wa barokola anatana began nyinta agafa kabira began nyim fagada men ala fagarin kola anata began subota ka janjan sato kon ala nata ma koy began ye si manga domo korda men kono ala soro tata futa wo korda kono kabiro korda kono kol yo began subole tabiga domo ala nata yam fay sinyoya koleyata de sinyoya akoleyata imaja ba kono bi kudantan andun kila la bange wala muwati sallallahu alayhi wa sallam wa bunda jama bije alaftaka yom fa muslimul bulu kila nyumma ya bange sallallahu alayhi wa sallam wa silman qata'aka isi nyonga hadama dingo isimo chekinyoya mo meye kuntuila binna society kon na muslimiya kono numo ye kuntuile saje kafoko kari enda handile sain kai abanta le bitung aye kuntunna mfana ngan kuntu wala banta woto kamma waafu amman zalamaka isi yam famo me tonyin barbi ni moyen tali tonyin diro ketanna dorong nka fala fonga mone sante yam falae italam jumaati luwodi tebe ala dani kan ala yam fanye itama yam fano nyom badi muslimo e may yam fano nyo kunke nyoy mota keri memmi kuke nyon sinyo la wala nyon hadama di wala wato wati be kule ke kan ala la ima long aske amandiya alay bar tusuri taba kan astaghfirullah ala yam fanye ala be ka faro nyinina ibulu le yam fanye ma ben idunna na to mu nyinati ala ya foye ko yam fateyen barintel dammar bu kana yam fanyoye woto wa kammala kila ko sallallahu alayhi wa sallam nyinya mola men jawyatela hadama de ngome ye kuntila hadama de ngome ke jawya ete nyinya tela ha bari bi nka fole ko batun karimalon ay nyin kenna wolum mbena ku kelala membe jawyala mbe jolale ay jawya mba jawyala fo mo gol nata nyin sando warandi bake kono moye mindi yelola ya mindi fiola nyemmu kuleti meyalon ko nyo jusu jandolo mu dino kono la kanyo hammendi nyo kamma kanyo kongondi nyo kamma nyen kammanta kutuno la nyoye woto kuma kanna mu men anata na janjal society kono faketa kuti mogolu aketa adamadin jamala aqidati wala muta fenti mogolu bula anata na bambam baki nyen kan sai te ko moy ko
nimmoye mindi fiola mindi yelola nimmoye mindi yelola mindi fiola donata na wotonyen ay ku jago bakala yamira ilawo kuma kan nyin kay kay nyaadi la koto mumunti nyin menga nyin ku jago kela anyogon kala mesembo warto wonata qur'anoto masata la daliyel jazaa'u sayyiati shay'atu misluha ku jawo saramu anyon ku jawo le bar alako ni yamfata wala nyinyata wala beteyata dina joroti ni mu yamfalati dunya jang ibenta alafanan tarla yamfalati te jongoyen ko tali nga yamfanyoyen nga kutu nyoyen nga sabari nyoyen nga khairo kanu nyoyen nga nyo kajafoni nyo tinya bula ngobon dam malu tema nkana nyo hammendi nyo kamma fitna jawola ani masiba jawola ani nyo konnante yala nyin kilinte je men dino sontala fereng barbi muslimo jama'i wolu sika kake dum fano nim pareranti wokola ete ko ale yam fete sai fama je jube eta buka so yam fale nyom muslimo yen e buka balafa e nyom muslimo yen kila ya bange sallallahu alayhi wa sallam ako laysa minna man lam yukhrimu kabirana wala yurhamu saghirana kila bange to koten sallallahu alayhi wa sallam ako la momi yalon ko moten tere ka fokono adama dingo men e buka alifa bunya e buka bala fadil niwli adama dingo men e buka la fike nyon adama dingo la palaso diala ka bunya ete kala file wato mumebe mori ete bunya dorong wato mumebe ete lebe santo dorong ete dammalam alala jon kendo ti dorong ete dammala ka ku kendo ke ete kola mo kotenteng adu mo mete si ade muslimo ni mo kaba ko balati de ninyin tata fadun ta hada madingo sonde me kono dorong atata fa sabatata je akana fendanta le falin jato kono wala maka warole dila anim fankawo famayito nay woni falin jato kono dorong ni tata wonye baluta wonye inu fata dorong e kaje l'akhira ka kebulu perdoti skebulu kasaroti woto foka jele hakilitu baake kende ke nyim muslimi ya nyin kulo mum me yalon atun kungol siyata manke saloda matide kanyo takki ke ko nyola ka bor kata jama to kana ka bor kata jama to kana wona mantede hani tun kungol be jele mel yalon ko ibani wolu sambala nyola le ibani wolu sambala nyola le niyaje kitabolu ko man lam tanha salatahu anil fahsha'i wal munkari fala salata lahu momi tamu salilalati ela wa salo amanne fatandino ku jaw kelula konku kelila wotele salo buka muta etamu salilati e buka bala fa moye etamu salilati iketa hasidoti etamu salilati e be mogol bayindila dorong etamu salilati e buka yam fa moyen etamu salilati e ka signolu tora e musalilati ila beerangal be mogolu tora kan ila balwol kan kela balwol kasara nin mogonata ka wo foye ila beeran fela yen kasara ya kan fa kamma yawo mutay jawoti kari imaje woluna janata jang na beeran bula taala fonko kono ayen sonkandi ayen diamundi baranta lebe siri mfanam ba sotola le mfanam ba mutala etame mira ela wo beeran ye kasaro men kala abatu tete bulu bato men siwo hakko jono tanko na mayamfe janni be kam fala wonyama be hakko le danila nga yam fanyoyen bari muslimolu nga sabari nyoyen wasinyo ya kono bi ajibe doron e kaje bi e be family kono walla sato kono walla signol kono ala kana kede problem to na late kam bi do ko be bulu laba mogol so laba mum fala be koyla mala la bulaje nyen do ya tayele amando ya yen
etema kan wo nyongele kan imaje bi han bulu ko ya jawona la te kan bi mogol ka turu fulale kun don safo din kurungulemu amanke katalati atara doya soto fola banga mala ba kele nyame nyinna kato ngon singo koto ataman futaji fima lon womu alala kere kero leti ada alabe nyinin kala wala la yol meri dunye te bulu ye la nyama la feme la nyama ye ka nyama feme ka nyama nsinaje kote mbe bi men kono kotake ndammal kono mosi sasa ay kurang ita hani wuli la fang yeta ay singo fa ka futa maka fa e balo ketadi adikila sallallahu alaihi wasallam ako nyemmu muslimo la daji ko doti limani yato ali ye wuli ali ka futa nyoma kata nyo konton sasa tol lay balo ketanyadi ela wo balo ketanyadi hanna man amanke wala be kurang tala bala baraka kurang to hakilo tenkundile adi ye kurang doje hakili tenkun kake sababoti le kurang la fisiyala de hakili jagaso silanya jawo mira jawo aka kurang dola fale de kurang do beji mira jawo kala fale hakili jagaso kala fale ni kuya jawo ka kurang nyin la fale fala bang ni alame ma ko isato site tarakam kato tembo menna badingolu bortela si nyogolu bortela etela ku mirala wala si faala kana ka har kube kuto keta e ka dole moy mona faabe sate ko no janni o fango malole tide andi si nyolo mu woti ibadi ngolem yake so soto fanan amantara kende yari wo kola ku yena soto e kabara ko fo fango sate ko no janne bang eto wolon nola bayil annabiyo moye yamari men ne man son ka woke imam futa makata ka jube ka akonton ning abala jatola kurambe kuranto bi nola ta mo kan isaje mo goli subori nyola ne ko bi ko men misali kamma karimbe tembo men to ten iko tv le bala tv men bala isaje ite bortala ite katalala ite sonne nay ku kafu ite sonne nay si ite sonna fanga yewuli fanga yita konton ibena mo gol fana borindi lala wo jangaro men ba jato kono wo dimingo miro fele adama dingin laboro wala wo miro fele ni mira fulo lata nyokan kurang la fata afele asiyolo yata ni afodo ya safoko ha mobu ka fala wato man si ha bari fe man nyillonko kuwo ku alaka sababu kalale ku sababun tante kerinde ni ayatara ku sababun tan yin kafo kuwo ku sababu ka kala woto mo bulu ku mutala karle karifa hanna ya bun kido la wota ta ma fa alala ya fa sa muna na obe mutala sa jomu sababoti ngo kidi fayla la sababoti muru sor la la sababoti eta dabar jaw kela eta leketa sababoti afata wala la do ko tiyata wala la palaso kasarata wala ko jaw ketala ngo eta le yoke ha sa woto eta la sababoti muna tinna ala dumbete eta ponis la wala l'akhirah bayri ni ba betu la do ala dam malam sababu tal woto ala bi ala dum buka mo to nyin wama allah bizallami li abid ala kon tabu kan jon to nyende woto ku sababun tante keri nyi muslimiya nyin kanyo kanulemu kanyo hanyindi kanyo sukusukunde dino kan kanyo hakilo tenkundi kila ya bange sallallahu alaihi wasallam ako min afdalil a'malu idqalu sururi ala qulubil mu'minina kila ko baro be fi samante o do munyinti hada madi mo me yalo tusuru e katara sewo dundi kan inyon hada madi mo sonde me okon barkatara nyoki jo farandi la dorong katara nyoki jo farandi la dorong katara kuma kanglu dante la joyen me yalo kata diale ni yoyen wato mume be kijobe farala ajube bi menga fo memma fo yele selo siata hadama dinga mume be handindi korto be keta yele sele toti ke kunda muskunda kija fara golen kibar kuma moyolu kija fara golen kuma jaw satolu kija faro deto jakalo mo be keta yele sele toti ayele selo jube fe ka jarale e bu ka jarano ni ko ida mena madama kare yele selo le bala
ita fanga yo moy dam he almunna de mala yelo dun say no e moma la kira de say wotulo yo moy iyo la kuranga talale fa ya kafule bari to yo moy wato men ko yede solo ba kari ko iko ngama ko man kende ya ile solo be la adi yenyi mbori kari je niyamin damen doro a jawyata yele solo la andun kari tata yele hospital kar leptan kari to ye boro di ala dame sinya kila kende at ni yenyi mo fi mbori kari fananta yenyi fajundi yamin oy maye ko wala tan wo jawyata san sabe bulala a felete ya hakilo tenkundi yeni ku ya bondi akan a hakilo na ta limaniya so ta hakilo sabatita akamira gole ngem beke fo ni ku ya katula yelo mon tela doron yelo katu kafla doron ibaje la woni ku ya talata doron o wata dan tan ni ko ne sama alhamdulillah ni waten ken kono de kabir nga ni mbor karta na yelo felenti saya jita hani de ni ku ya melika takki woni ku ya le talata kan say yelo sabatita ajita manam baadi ngolu nin ka jam faam baka ske ku baki wa kamala muslimi ya nyimbe wonyala nga nyo kija farando ni nyo mbe to denna jimbolo mu fonkolo mu hani de ma fa wol tejede bara wol danga do jede ete wuli dame sawoma fanoga ke ete wuli yeta kuma mo yeta kuje nyale kijo ye fara fe bara kulo ka jarjare fa folo ka mune fo e ka fole bi na tare yelo bentela na tare yele selo bentela bi sambe abe mboyindi lale e fa ka nyine folo fo e bo ka fole na tare bi ngaji mbodo mo de hani de e ka fole bi ni yele sele bentela bi abe falal hake mun kamma yala sababo le je men ka talafa woto alin mo sifal bulandam malu tema handing aga tara mogoye ni ku ya jawo soto kudola fonya bala tanya bala kacandirnya bala iba fola e nyami ngasi fahamuno iba jela ko kana ke sababoti ka problemo diala mesita lanjuru misali do mandimbi eko kari eko excellent bala misali kam abar kari fana woyo soto nyaadi mogol be bor lela alal hakilo to karku hada e so fengala eta domala eta sila bala eta kacandila yatu je wonya fafana ngo kala muta mogol nyambatanna mogol be bor kanna ye ko dinna har kan konto eta kala mogol be yem filije saya talo miro ay mira wo miro tata salam fulabango aketaye kurandoti menata na danna tambi ex membala wota ta fa puk eko ex le afa atara telle yalla mo fa alla alkani ku ya ko la mella kan al bortala ali al ko diala ali afilije akideta fetota ajakalita nyanita deunta ngaibeta fola bangay saya kanu baluti ajibe jodi kanyim beke muslimol lemu ngajube kendeke dino nyin kacalam wa amma bi ni'mat rabbika fahaddis tahaddisolem ala kon na nemo na khairul ali kacha nyin qur'ano ala kacha dino ala kacha kuokum kachalati nalika kacha doron alika nyo fahamule kumo kabo damin anakata damin ibajele be kumo wutudula nin aboydula ebeje sutela ni wolito sute dore bena lonnola etabe mentanola alite mentala nyenyin kasiya doron tumado bato mbenyo fahamula baki ngajube kurango membe janjandim banko kam alamu ala ya barkobo alamu ala yen kisiyala abe melukan alama bola wala kam melima soto alamu ikana soto wa kamala bi fayamira niyamo sign ko kari ay coronavirus soto ngam salo le nat anobe sate o men kono problème o be je ay la korda fanga problème o be la korda kono surtout ato fanga jato hanning ayatara anyanta ka jara sayinga be jara le nyadi ani jolba mako le ka jara ani jolbe sile ka kacha jolba hakilo ten kundila jolba italala ko nyin ka kende yale aka jara nole ay kare mutala kende yata
ay kari fana mutala kendeyata ay te mutala kendeyata nte dunta kono le mbota kono borol yen nafa taleptani tani mbor karita keta ye sayten ya hakilo tenkundi domoro ke kurangalom nyinti fansungolemu ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ako ala nenate kurang jindila ala nene man kurang jindi banko kan faye fennati membe kelaye sababoti membo kurang kelela ka kurang nyin ka jara kila la hadiso lati sallallahu alaihi wasallam barsayin da malikana boro men ke nyola ani ni kuya mendi nyola anin ka nyamba nyola ani ka nyori nyola wala ka jangar to sasa to la ni sasa la fa asini kuya jawo diala asini toro diala asinyano diala ata domoro diandilaye ata fendiandilaye ibaje ata domoro kela kuoku ni diabang fewo fenga be kuntutala saya hakilo be ku fulale kan ni toro men bakan ani jangaro la dimingo men bakan wo mira gole balo be sibam fereng e beta wata dantandi ndore same ko karfata e ko say kuran karle afa ani de atali fanan dabe jele de alika woni ku ya mella kan anali yo boro men kala anali yo kola diyo men kala ali annabiyo mola banjo tuje kila sallallahu alaihi wasallam ako alta alika futa la kuran toluma alike konton ibalo keta nyaadi kana fisali be kende alale jangaro mu fan sunnati o sanga la fanyina mankari muta okay afela do ko la o seru wala nyinanteng wala kartambila lo kun tambila nyongole kari muta bara fele da kende atale ya hakilo tenkundi ya limani yandi ya hakilo sabatendi nyembemu hakkoleti sinyo yakono nyimbemu hakkoleti mislimiya kono nyimbemu hakkoleti badiya kono dino kono say mo gol man nanya sotor keno nyeli benata nyombu sila be fayta say nyatili munata ke munala say mbebalu la nyaadi mbebalu wo sot la nyaadi ntebe tala nyaadi len kunkilimo mbe fen sot la nyaadi le mbe men domala sa nyatili ngo femba nata nake wala sugula rolu nata ke wala aketa kaba koti bake woto mo kammala badi wolu si hakilu tubaki shana umarul faruq radiyallahu anhu shana umarate aketa moleti me yalonko يخطب ما فعله من الأسبوع إلى الأسبوع من خير وشر فإذا كان يوم الجمعة يعرض أعمال الأسبوع على نفسه فكلما بلغ السيئة في خير رضا الله تعالى زعل يضرب بضرة نفسه ويقول فعلت هذا فلما مات أراد قتله فإذا في ظهوره وذنوبه شوضاء من قسرة الضرب وكان إذا سمع آية العذاب من القرآن خر مغصيا يشنا عمر جي لوكو ولوكو كبا أرامي سكتغانيون أرامي سكان كبا جمع كتانيون جمع كان aga fem fo aga fem bara ka be safele kalandi sena umar aka safele wokola sina jude ntele nyimfo ntele nyinke ntele nyimfo ntele nyinke wokola kana afan gosi afan busawala wo kontola aka fo janni yomal qiyamah janni ala ben konti bodala sena umar fatulun kola akaratan tangalu ana kolu abe finta busar golen sabu kammala nay ayo mai yagankato ayo mai qur'ano kono dija faro sabu kammala shana umar aka boy kaketu shana umar aya sabu mira golen sabu kamma
ala nya silanga sabu kamma nyaajiyo bor silo fa labanta finta isafa ne kallo la laji haka kumbo golen sabula ala nya silanga kamma bi mogol jisobe jari la ilaha illallah andun nuwor be kata class killing de exam killing dula killing wa kamma a kedo sotota e ka faye ko al abasiya rabah al abasiya ashara khulaman ni rabah al abasiya ay dindi ngodo sannum jonkambani ndi ngodo sang wotumo a joyabe kerin kanyo sang kabira yo jonkambano nyi sang ababulu ala korda kono fakana la yenamu barata yo jongo men sang abuka sino suto mumebe aya sang bi arba'ata dinari asan dinari nani lela barakaje fondinke onyi suto mumebe akataranyala fa idha zanna al-layl ni suto jamfata wato men qala rabaha safako ya khulamu asafete fondinke oyte dinding lima la tanamu munatinete buka sino ibuka sino faqala ya maulaya akayen sanna marigi amanka ala ya mariyotinak akay iza zanna zulma al-layl zakartu zulmatul qabr wa zulmatu jahannam fayatiru nawmi fa idha zakarta al-wuqufa bayna yadi rabbil azim qamma qalbi wa idha zakarta adh-dhanna wa na'imaha wa da'afa sawqi fa kayfa li bi nawmi ya mawlaya dinningo ko kebayen akay ni ajenta buka suto sino akay ni suto dibo dunta nkam mira khaburo dibole la lumena silan kiling mbelarin dandan kono wadi bo kono la akay nkam mira jahannama la dibola wa kamala nkam mira fanan ning ala benyoya lungla lumembelola ala la no nyati ngoto akay wala ka sino bondinna nkijo kam farambo ka sino no kotake ninga mira arjanna la nemo membe arjanna kono la akay wo ka duniya kano lam fundi sonde me kono la wa kamala keba wurita ketuta akay ka bo bina nge ka horyandi e manke jongoti kotake dinni wo fanan koten ana fakatara lari ana fabe lari suto mu mabe yelemanna nyin be mu kaba kuwoleti pour que sonde mo nyikindi kamira duniya la nyi sugula ko na la siya be wati dan tan dinno mi to ko lumem pokko ite tabanta wolu yemen tambindi nyaato ma to khaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah ye hero men tambindi nyaato bole tabaji fonnin kew nyum fanam boka suto sino astu yeleman na fa kay ko akay ete munaten ne man sino mun keta akay mbaban kam mirale sinin mu arami soleti sinin ne nyanta talan na karandula ngara mogo be nyinin kala nga karanga men beke logo ko kono abetan konti bola wala bare nyimbe malula nimman na karanga no ngara moye na lipa imaye njalai wo ko be malula bake nyongolu nyaala akay wala yatinna wala kija faro ben man suto sinono wo fanam fa wuru ta wanyala ketuta akay to miro soto sakante men betalo la ala nyatini wala nake baro la ala betan konti bola mbadi ngodu yayi tandina ko wato banta freng kali tentu kali jayi kali numbara fanan fa ala simbe so khairola ali badi malamu yaqub sise mbali be la bunda dato kali be konto salamuro kontorola ngani kacale soto wale jambi jihats jambase ka fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kadwa ndoku nyole falasin ni so khairala bizahi sayyidul wujudul mustafa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh